Reit, dyma ni unwaith eto, Gwynllu a fi. Dwi'n siŵr bod chi wedi cael hen tan bol yn ni bellach. Ond da ni mond yma i adach chi wybod bod yr ymgyrch dal i fynd ymlaen. Da ni'n benderfynol o ail-agor y Wynnes. Da ni'n sefyll rwan wrth ochr yr adeilad, wrth chi gael gweld. A dwi wedi dweud erioed mae yn adeilad clws. Dyna pam da ni eisiau weld o'n ôl yn ei gogoniant. Chydig bach o hanes y lle, da ni wedi ffeindio allan bod oedd wedi cael ei gofrestru yn 1871 ar yr census ond bosib bod o dipyn bach hyn a hynna. Yn wreiddiol oedd o yn westy ac tua 10 mlynedd wedyn mae o wedi cael ei gofrestru fel tŷ tafarn. Mae yna rhyw sôn am ryw Lloyd Wyn, oedd referent, rhywbeth, dwi'm yn gwybod llawer. A be o'n nhw dweud oedd na foedd perchenog lot o lefydd yn Manod, felly da ni'n meddwl na dyna lle mae'r Wynnes wedi dod. Mae hyn i gyd, diolch i Rachel o Manod, sydd yn gweithio yn yr archifdy. Un o'r bethau dwi'n meddwl, da ni'n gweld ydy fod cymuned Manod, dysgu mewn canolfan, dysgu mewn hwb i'r elfen gymunedol na, mae'r gymuned yn gry, mae'r iaith yn gry yma. A mae'r deimlad o'r cymuned yn rili gry yma, Manod o dysgu na ni ddim byd ddim dod â pobl at ei gilydd. So dyna, da ni'n meddwl hefo'r Wynnes ydy gweld hwn yn mynd ar werth, yn meddwl, wel hwn ydy'r cyfle wan. Oedd o'n neis gallu gweld gymaint o bobl ddeg wedi dod i'r capel. Dwi'n meddwl oedd y capel o leia dros hanner o'n llawn doedd. Ac oedd o'n wych gallu gweld faint o dan gymunedol yna drost weld y dafarn yn ail-agor. A mewn danos yn yr oes yma lle mae bobl yn mynd ar ei ffona ac bobl ddim yn mynd allan i gymdeithasu. Mae yna ysfa poblogaeth y dre ac mae llawer iawn o bobl hefyd i allu cael y sgwrs wyneb y wyneb yna. Ac o'n i'n gallu gweld hynna'n glir yn y cyfarfod cyntaf. Dyna ni, esiampl rili da yma o tafarndau gymunedol sydd wedi cael gryn dipyn o buddsoddiad yn nhw. So dwi yn meddwl ar fod, pryd ni wedi cael golwg i fewn yn y tafarn, mae yna lot o waith i wneud. Dydy o'm yn fel i gyd. So mae o'n mynd i gymryd dipyn bach o waith. Ond dwi'n meddwl mae'r gymuned rili tu ôl fo, a dwi'n meddwl bod fedra ni'n gwneud rhywbeth go iawn. Beth sy'n arbennig am lefydd fatha Blaena, Manod, Geisio allan, pe mae'n amseroedd calad, mae pawb yn tueddol i ddod at ei gilydd, dydy, danos help i'w gilydd, fatha bydd o streic y chwaraewlwyr, pawb yn helpu allan, pawb yn tynnu at ei gilydd, neb ar ei ben ei hun. Rwy'n fath a byddwch chi'n cael hen adeiladau, mae yna grefft, mae yna blood, sweat and tears, dwi'n mynd mewn i rhan mwyaf adeiladau Blaena yma, llechi. Mae'n neis cael rhywbeth i gofio amdan yr hen adeiladau yma. Dim rhaid i bod peth oedd yn newydd. Mae pawb yn lle at ei gilydd, creu rhywbeth o hen adfail fel hyn. Wel, ddim yn adfail, ond mae gen ti sense of belonging a pride yn dy gymuned, does? Oedd yn lyflu, oedd o fatha diwrnod cyntaf o Wanwyn ac oedd hi'n braf ac ar ni cael criw yn mynd allan a codi sbwriel o gwmpas Manod. A dyna da ni eisiau sicrhau ydy bod hwn ddim yn just tafarn, mae o'n rhywbeth sy'n dod â bydd y gymuned tu hwnt i hynna hefyd. Beth byswn ni ar lefel bersonol yn hoffi gweld yn y Wynnes ydy, bod o'n dafarn unwaith eto, ond bod yna rhywbeth yn adjacent i'r dafarn fel bod hynny yn siop nwydda sydd yn agos cyn y dafarn neu efallai rhyw fath o gaffi i bobl chi eistedd lawr a cwtio mlaen y tân, rhywbeth fel yna. A prif bwriad ydy just gweld yr adeilad arbennig yma sydd wedi cael ei adael am gormod o flynyddoedd erbyn hyn i ail-agor yn ôl fel hwb i'r gymuned. Mae'r gefnogaeth wedi bod yn wych, ond dwi'n meddwl wwan di'r adag da ni isio chi gyd yn cefnogi ni go iawn. Chos i neu hyn
ddigwydd, mae rhaid i ni gyd yn at yn gilydd a cyfrannu, helpu, be bynnag ysgrifennu rhywun. So dwi hefyd yn erfyn arna chi gyd wedi gefnogaeth.